Аԥсны Ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара, 15 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы еиҿкааз аиԥылара аартуа, асоциал-економикатә ҭҵаарадыррақәа рцентр аҭҵаарадырратә усзуҩ Илона Мерцхәлаԥҳа иазгәалҭеит 15 шықәса раԥхьа ҳамзараҿы арыцхә нанҳәа 26 иҿыцу адаҟьа шаанартыз. Усҟан инаӡеит ҳмилаҭ акыр шықәса иззыԥшыз агәазыҳәара, Аԥсны Ахьыԥшымра азхаҵара. Ари ҳажәлар зегьы ирыдыркылеит аҭоурыхтә ҵабырг анеиҭашьақәыргылаз мшны. Нанҳәа 26, 2008 шықәса рзы Урыстәыла Ахада Дмитри Медведев аԥсуа жәлари ауаԥс жәлари ргәаҭахрақәа ҳасаб рзуны, жәларбжьаратәи адокументқәа напхгарас иҟаҵаны инапы аҵаҩит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымрақәа разхаҵаразы аусԥҟа. Анаҩс аиԥылара иалахәыз иҟарҵеит ажәахәқәа. Ахьыԥшымра азхаҵара аныҟала аҭагылазаашьа зеиԥшраз, 15 шықәса рнаҩс иахьа иҳамоу, насгьы ԥхьаҟатәи жәларбжьаратәи азхаҵара аиуразы аперспективақәа. Абарҭ азҵаарақәа ракәын еиҳарак иззааҭгылоз. Раԥхьа иргылан ҳазааҭгылар ҳҭахуп абри азхаҵара иҳауз 15 шықәса раԥхьа, убри иҳанаҭаз алшарақәа. Убарҭ алшарақәа убра иҟоу, лшарас убра иҟоу, убырҭ ҳарзааҭгыланы, анализ иахьынӡалшо, ҿырҳәала анализ ҟаҵаны ахәшьара иақәҵара. Убри азхаҵара иҳауз, иаҳнаҭаз раԥхьа иргылаӡаны ҳара азин ҳамоуп аҩныҵҟатәи адәахьтәи аполитика ашьақәыргылара, имҩаԥаагарц иаҳҭаху аполитикаҟны аҩныҵҟатәиума, адәахьтәиума, убри ҳара азин ҳамоуп. Ҳара азин ҳамоуп убри азхаҵарала аиҳабыра, Аԥсны аиҳабыра ҳара ралхра. Ԥыхьа Қарҭ акәын иахьалырхуаз Аԥсны аиҳабыра, мамзаргьы даҽаџьара Аԥсны аԥсуаа иалырхӡомызт, ус еиԥш иҟаӡамызт. Иахьа убри алшара ҳамоуп. Аха ҳара абри алшарақәа ҳхы ишаҳархәаз, иахьа уи ҳамш азҵаараҟны иҟаӡам. Избанзар, уи даҽа ганкуп. Аԥсны Ахьыԥшымра азхаҵара амш аагара аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҟалаз усӡам. Аԥсны жәлар ахә ҳаракны иршьоит Урыстәыла анапхгара аиашара иадгыланы иҟанаҵаз ашьаҿа. Хьӡы-ԥшала, фырхаҵарыла ианысит Аԥсны жәлар уи аамҭа ҿыц ахь инагаз амҩа. Ашәышықәсақәа рыҩныҵҟа ҳтәыла ахьыԥшымра азхаҵара еиҳау, насгьы уи иацназго ҟамлаӡац ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Жәлар Рконгресс анапхгаҩы, Ауаажәларратә палата алахәыла Давид Ԥлиа. Ҳара аԥсуа жәлар ҳхымҩаԥгашьа, ҳҳәынҭқарра ныҟәгашьа, ҳәарас иаҭахузеи, абри иашьашәаланы ҳныҟәароуп, ҳазныҟәароуп, ҳацклаԥшыроуп. Уи аганахьала иҳақәу рацәоуп ҳара даараӡа. 15 шықәса рыҩныҵҟа иҟоуп ҳара ҳзыхьӡазгьы, аха ҳазмыхьӡаз, иаҳзыҟамҵаз, ҳамч ззымхаз ирацәаны иахьа агәҭыхақәа ҳамоуп. Абри иазхәыцтәуп аԥхьаҟа. Аҿар изызҳауа абри еилыркаароуп, абри рыдыркылароуп, абри иазныҟәароуп. Насгьы Урыстәыла аҳәынҭқарра дууп, ҳара ҳмаҷуп. Ус дара аурысқәагьы ирымаӡам аԥышәа абас имаҷу аҳәынҭқарреи дареи реизыҟазаашьа ишахәҭоу еиԥш. Убри аганахьала еиҳарак ҳара аҭакԥхықәра зду ҳара ҳауп. Ҳара аус рыдуаалароуп, ираҳҳәароуп ҳагәҭыхақәа зеиԥшроу, ишцәыргатәу, аус шадулатәу, абри ҳара ицәыраагароуп, ҳара ҳауп изыхәҭоу ҳәа абас избоит. Аха убри аганахьала макьана ҳагқәа рацәоуп, убри даараӡа иазхәыцтәуп аԥхьаҟа. Аиԥылара иалахәыз Аԥсны ахьыԥшымра азҵаара ган рацәала иазнеит. Иргәаладыршәеит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аиура аламҭалазы имҩаԥысуаз ахҭысқәагьы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.